Kubor nakaslem jong unongsan hima. Hadian lais ngi bola light pad na patok kipulet jongka West Jante Hills kilayo kiamno yo Shining Star pala hagas ngi sajan na mulong. Katkum ko kubor belayo na kipulet layathu banadu basngi baula light pad na district jail Jowai kipulet kilatwet yo Shining Star shabaro kijaka bala suba bula bandan. Henry yo Shining Star layo kiambiang limba ka jingirap kibahi Sam Jong U ringkat ka jingetre lang kipulet. U Shining Star ula light pad haka arpu artarik ujilio haka por kumba architeng no paisngi na patok hadian bau nongnya ya kakali ambulance ulaya lam ya u banlit sat ya kani kakali. U Shining Star uday na kasnong wa ya jer ubala syakrai penram haga ying bishar haga khandai tarik ujemang ar hajar arpu ar hadian ka jing penyap Jong U ya uwe u kena ubadang khandai snem kerta ubadeiru ken Jong U haus nem ar hajar khatpra laban penken mau bau te koi di ulali rong hakwe ka yeng kabadan halu wa mau prem shelong ha ka jan miet sngi tho dieng henry ulayo alat ban phet krat hasha banwan ki pulet nalum ding jeri